Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na. Yog koj tab tom nrhiav yuav life insurance tuav pov hwm rau koj, koj niam koj txiv los yog koj cov me nyuam, kuv yog Zoo Thoj yuav pab tau koj. Kuv muaj ntau hom company uas yuav txais txij li tus me nyuam yug 15 hnub mus txog cov muaj 89 xyoo, cov hluas cov laus, tsis muaj mob cov muaj mob, xws li ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj, xav yuav rau qhov tsis kuaj los tau, cov ho muaj mob loj xws li mob raum, muaj teeb meem plawv lim ntshav hloov raum, hlab plawv txhaws, mob stroke mob cancer, hlwb tsis zoo, mob tes taw vwm los kuv tseem muaj cov company txais tau koj. Kuv muaj license rau ntau lub state, muaj ntau hom plan term, universal thiab whole life. Cov policy uas koj twb yuav ntev los lawm es koj xav hloov bank account chaw nyob beneficiary, tswv tshiab, ntxiv me nyuam, tso thiab tshem npe tawm thiab pab koj claim, hu rau kuv, yuav pab khuaj dawb rau koj ntawm 651-278-0274. Nyob zoo na tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tij laug Tsav Vaj yog ib tug kwv tij Hmoob nyob Minnesota, nws kuj yog ib tug txawj ua hniav thiab. Ces yog li ntawd nej leej twg ho xav tau ib tug hniav ob tug peb tug los yog ib lo hniav coj los mus luag thiab los tawb me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv los nej hu tau rau tus xov tooj 651-262-4963 na. Yawg Tsav Vaj ntawd nws hais rau kuv li no lawm, nws hais tias yog nej leej twg ho tuaj mus pem Minnesota muaj hauj lwm tseem ceeb nej tuaj nyob pem, nej ho xav tau ib tug hniav ob tug hniav tej no xwb los nej hu rau nws 651-262-4963 es nws yuav ua rau nej no na, tej zaum nws siv li ib ob xuab moos xwb no. Dhau li ntawd nws kuj tau ua cov hniav no ntau zaus lawm, ces yog hais tias nej leej twg tuaj rau pem nej ib txhia twb tuaj dua lawm los tib yam nkaus thiab, es nej hu xov tooj rau nws yog 651-262-4963 na. Nyob zoo na, tsoom niam tsoom txiv thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab peb rov qab los sib ntsib nyob hauv YouTube. Nej hnov kuv tham lus li no, lub sij hawm no yog hnub vas xaum lawm lauj. Npaj kas fes npaj thi thiab na, peb yuav tham me me kas moos tab sis tham mus rau hauv Suav teb lawm tsam no na. Ces yog li ntawd nyob rau hauv teb chaws Suav ntawd kuv tham me ntsis txog rau pab thas pas thej xim. Nyob rau ntawm pab thas pas thej xim ntawd nws kuj tau xa condolence note thiab ntawd mus rau hauv teb chaws Laus, rau qhov hais tias yawg uas nim no thaj pas thas pas thej, a dij pas thas pas thej teb chaws Laus yawg Kham Tais Xis Phas Dos tau tag sim neej nyob rau hnub vas phuv, yog lub nim no 4 hli ntuj vas thib 2 ntawd lawm. Ces yog li ntawd lawv kuj muab nws lub cev coj los pub nyob rau hauv Vias Cas rau sawv daws saib, ces pas thas pas thej xim kuj tau contact nrog uas thaj pas thas pas thej Laus yog tam sim no ntawd yog thaj Doctor Thoo Loos Xisuli. Ces nws kuj tau express condolence rau thaj Doctor Thoo Loos thiab pab xa cov lus ntawd rau yawg Kham Tais tsev neeg thiab, rau qhov yawg Kham Tais tsev neeg kuj muaj ob peb tug na li plaub tug yog khab nab lav thaj npas tam sim no thiab na. Ces yog li ntawd no ces nws kuj muab coj los mus tshaj tawm li ntawd thiab. Yawg Kham Tais kuj yog pas thas pas thej rau lub teb chaws Laus ib zaug, nws yog pas thas uas nim no rau phaj kas moos pas xus xus pas tis vaj Laus ib zaug thiab. Ces nws kuj muaj hnub nyoog 102 xyoos, ib tug neeg a vus xo muaj hnub nyoog ntev kawg nkaus na. Es nws yog ib tug nab pas tis vaj puag thaum ub los thiab os, es kuv muab tham li ntawd. Ces teb chaws Laus kuj xum xias ib tug neeg zoo lawm thiab na, ib tug neeg a vus xo na. Ces Suav kuj nrog paub tib si thiab. Number 2 no tham me ntsis txog Hong Kong, nyob rau hauv Hong Kong ntawd no ces lawv hais tias, lawv nug li no na, lawv nug hais tias how will Hong Kong's business brace for the impact of US China tariff escalation? Txhais tau hais tias lag luam nyob Hong Kong no nws yuav ua li cas thiab, rau qhov Amelikas nce se rau Suav yog 54 percent, tab sis Suav nce se rau khoom Amelikas 34 percent lawm thiab. Es yog li ntawd Hong Kong ho yuav los mus txais cov lag luam no li cas no na. Ces lawv kuj muab tham me ntsis ces lawv kuj los xyuas qhov hais tias tam sim no mas lawv muab saib mas lawv hais tias nyob rau hauv Hong Kong ntawd nws cov lag luam mas lawv hais tias it will affect most of the export, txhais tau tias cov khoom uas yuav xa tawm mus rau txawv teb chaws ces yeej muaj xuaj phom pham tag nrho tib si no. Ces Hong Kong yeej yog ib lub uas muaj kob uas yeej xa khoom tawm xwb ces nws yeej tiam phob hais tias cov se no yuav kim lawm no. Number peb no tham me ntsis txog Suav thiab Russia, hais txog ntawm Suav thiab Russia ntawd no ces nws hais tias ua muaj ntau yam hloov tab sis muaj ib yam yuav tsis hloov nyob rau lub neej pem suab no. Nws hais tias muaj ib yam na, one thing that could rupture no mas yog ib yam uas nyob rau lub neej pem suab no yuav kawj, yuav phua phas txog kev phooj ywg Suav Russia no na. Mas yog nkawd txoj kev phooj ywg no nws yuav rupture, rau qhov tias Suav thiab Russia nkawd txawm zoo npaum li niaj hnub no nkawd tias Iron no kiag los lawv tus nas vij thab nyas xaj no es nws los mus saib qhov no nws khaj khab ne hais tias Suav thiab Russia tseem yuav tawg no na. Ok, mas nws siv lo lus tias one thing that could rupture na in the Russian China relationship no ces yog yeej muaj ib yam nyob rau ntawd yuav tawg xwb xwb ces yog nkawd txoj kev phooj ywg. Mas nws hais tias qhov ntawd mas lawv hu ua strategic location no qhov no na. Ok, vim tias yog xab phaj ntawm ob lub teb chaws no qhov chaw lawv thib tab ntawd, mas nws ua rau nws tseem ceeb rau lub neej pem suab no, ces yuav tsum muaj kev tawg ntawm Suav thiab Russia no. Number plaub no tham me ntsis txog rau ntawm Suav thiab Amelikas. Suav thiab Amelikas mas nyob rau hauv uas no Global Times ces Suav muab show ua front page news na. Qhov front page news no mas yog qhov hais tias Suav tau tshaj tawm hais tias Suav txiav txim siab rau nce se rau khoom Amelikas nkag mus rau Suav teb 34 percent. Ok, ces tsis tas li ntawd los Suav tseem tau mus foob Amelikas nce rau hauv xam WTO hais tias Amelikas lab maj txoj cai nyob rau hauv WTO uas sawv daws yuav tsum ua lag ua luam ua ke no. Ces Suav ua ob yam, ib, nce 34 percent se rau khoom Amelikas, ob, cab Amelikas mus foob rau hauv xam WTO no. Ces cov no mas Suav muab tshaj tawm nyob rau hnub Friday 4 hli ntuj vas thib 4 na. Ces cov no ces qhov no kuj yog Suav cov, Suav hais tias Suav cov new measure against America los yog tawm tsam yawg Donald Trump cov tariffs uas Donald Trump nce rau Suav 54 percent no lauj. Ces txhais tias Suav kuj yeej tseem tsis nce tas, tseem Suav nce 34 li uas Donald Trump nce lub 4 hlis ntuj vas thib 2 xwb, ho qhov uas 10 thiab 10 tag los ntawd Suav kuj tsis tau muab qhov ntawd coj los tham thiab os. Number 5 no tham me ntsis txog Suav thiab Taiwan. Suav thiab Taiwan no mas lawv qab ntawm Suav tau sawv los mus uas fwv xob tub rog pib lob Taiwan tau ob hnub ntawd na, los xaus rau lub 4 hlis ntuj hnub vas thib 3 ntawd ces Taiwan kuj tau tso lawv tus lav thab mus tris kas xuas poob kas pas thej yawg Joseph Wu na, yawg no xeem Vwj, Joseph Wu ntawd tuaj nrog President Donald Trump lawv sib tham nyob tim Amelikas teb no, hais txog qhov yuav ua li cas es Taiwan thiaj li yuav txais tau Suav, yog hais tias Suav yeej yuav pib lob li no tas li los yog hais tias Suav yeej yuav tua Taiwan xwb xwb li no na. Nyob rau zaum tag no mas Philippines thiab cov teb chaws me yeej twv hais tias li cas los Suav yeej tua Taiwan nej no, ces lawv yeej npaj lawv cov tub rog rau plan B tag nrho, tab sis mas thaum kawg Suav kuj ho cia li xaus zoo zoo xwb no na. Number 6 no tham me ntsis txog Suav thiab lub teb chaws Iran. Suav thiab lub teb chaws Iran no mas lawv sau hais tias tam sim no muaj qhov anticipating a new nuclear deal, ab hais tias yuav muaj qhov deal tau no na, raws li Suav hais. Mas Suav kuj hais tias Suav thiab Iran thiab Russia lawv kuj muaj cov expert uas lawv tau mus sib sau sib ntsib nyob rau pem Pas Kees nyob rau lub vas nas thiv no, mas lawv yeej tau sib tham txog leej pra ma nu uas nyob rau hauv Iran ntawd, nyob rau ntawd thiab lam caj hais tias lawv tau xab lub lawv qhov koos npas es siv tub rog hav dej sib tua nyob rau hauv Iran lub chaw nres nkoj hu ua nim no Chabahar ntawd na. Tag ces lawv muab cov npas has Iran lub pramanu coj los tham no na. Mas lawv kuj hais tias ad yuav muaj, lawv hais tias anticipating a new nuclear deal, ad hais tias yuav muaj qhov deal rau li uas Amelikas xav tau, Trump xav tau no lauj. Number 7 no tham me ntsis txog Suav. Suav kuj tau ntxiv Amelikas lub 11 lub npaum li xav Amelikas nyob rau ntawm Suav cov uas Suav muab blacklist na. Nyob rau ntawm 11 lub npaum li xav no Suav kuj hais tias cov npaum li xav no yog cov uas ua txhua yam txhua tsav pab rau Taiwan no na. Ces yog li ntawd Suav thiaj li muab lawv coj los rau txim li no no. Lawv cov no mas lawv kuj yog ib co uas lawv tsis nab thwm Suav, es lawv mus xoom xwm, lawv hais tias lawv muaj military support no na mus rau hauv Taiwan no na. Ces qhov no yog ib qho uas Suav muab lawv rau txim. Number 8 tham me ntsis txog Suav thiab nyob rau hauv Suav teb ntawd mas Suav muaj ib lub hoob kas hu ua Chinese General Administration of Custom suspend, ces npaj no lub no mas nws suspend import qualification nyob rau rau lub npaum li xav Amelikas na. Ces nyob rau lub teb chaws li Suav ntawd no ces nws muaj ib phab nej, phab nej no mas yog General Administration of Custom, ces pab no yog pab kuaj cov neeg uas yuav ua luam nkag hauv Suav. Ces Amelikas no xab nawm tau rau lub npaum li xav uas mus xa nqaij xa ub xa no rau pem Suav ntawd. Ces los txog rau lub 4 hlis ntuj vas thib 4 no Suav muab lawv cov license uas xa ub xa no rau Suav noj thiab muag nqaij qaib nqaij npua, muag taum pov muag ub muag no rau pem Suav lawv tag. Tib qho los ntawm Trump nce se rau Suav na. Ces cov no ces yog cov me uas nim no neeg ua liaj ua teb nyob rau nruab nrab teb ntawm Amelikas ib txwm pov npav Republican, tab sis mas tej zaum Trump yuav muab ve fes rau lawv noj thiab os, es txhob nyuaj siab na, lawv yuav tsis poob nyiaj npaum li cas. Ces tam sim no Suav hais tias Suav suspend uas import qualification rau rau lub npaum li xav ntawd, ces Suav suspend nqaij qaib nqaij npua thiab ntau yam. Ces Suav ua yog vim li cas Suav thiaj ua no ces Suav hais tias, to protect Chinese customers' health thiab safety no, ces yog Suav muab khib xab lias rau lub health thiab lub safety ces Suav thiaj muab lawv lawb no na. Ces number 9 no mas hais tias China suspend poultry meat, txhais tau tias nqaij qaib lawb tib si, thiab cov noob uas lawv hu sorghum no mas yog noob uas quav ntsuas na. Cov noob quav ntsuas ntawd, cov noob quav ntsuas no mas lawv coj tuaj rau Amelikas teb no mas yog lawv coj tuaj ua cereal na. Lawv yog Amelikas xa mus rau Suav mus ua cereal pub rau cov neeg laus thiab me nyuam yaus noj. Ces tam sim no Suav tsis yuav ib qho li thiab, nqaij qaib los tsis yuav lawm thiab. Ok, ces cov npaum li xav Amelikas uas poob cov license no ces muaj tej lub hu li America Protein Inc poob tag, tej lub lawv hu ua Mountain Farm of Delaware los poob tag tib si. Ho muaj tej lub ces lawv yeej sau lawv lub npe hu ua ingredient dab tsi protein tej no lawv kaw tag, Suav tsis txais cov npaum li xav Amelikas no, Suav muab lawv los lab tag, suspend lawv tej operation mus rau pem Suav tas na. Number 10 no ces npaj no ho tham txog Chinese market, Suav lub tab laj, Suav hais tias Chinese market regulator lawv launch ib qho lawv hu anti-monopoly into DuPont. Ces npaj no Amelikas muaj lub lab hu ua DuPont ne piag. Ces lub lab no yog ib lub lab chemical thiab lub no lub ua kev, lub no yog lub tuaj mus tua teb chaws xoom khav Viaj Nam, es lawv tuaj thaum ntawd mas lawv tseem ua cov kev tsheb nyob Amelikas teb no tseem thawv thawv os. Ces lawv tuaj mus tua tau peb cov pob zeb ntsuab tim coj los pun ces lawv thiaj ua tau lawv cov kev zoo zoo caij nrov zawg xwb na. Ces tam sim no ces DuPont muaj ib phab nej nyob rau hauv Suav teb ces txog rau lub sij hawm tam sim no ces Suav los mus investigate lawv rau qhov lawv monopoly, txhais tau tias lawv tsis pub leej twg twv txog lawv ua leej ua lag luam li DuPont ua li. Ces cov investigation no lawv pib xwb hnub 4 hli ntuj vas thib 4 no mus lawm. Ces txhais tau hais tias DuPont no ces yeej yog ib lub npaum li xav Amelikas nyob rau Suav teb no. Ces DuPont kawg thim rov qab los rau Amelikas na, kuv hais rau nej na, monopoly na, yog nws ib lub nws tsis pub leej twg twv nws li na. Ces number 11 no tham txog Suav, Suav tus vice premier yawg uas Teej Xum Xiaj na, yawg no na, nws kuj tau tawm los mus tham txog qhov hais tias li cas los peb cov tub hluas ntxhais hluas nyob hauv Suav teb no tseem ceeb peb yuav tsum nrhiav laj nrhiav kam rau lawv ua thiab cov nyuam qhuav kawm tag college thiab university. Ces yog li ntawd nws hais tias Suav cov tub hluas ntxhais hluas es kawm ntawv tiav no yog ib co neeg tseem ceeb, yog ib co top priority lawv yuav tsum nrhiav laj nrhiav kam rau ua no na. Ces kuv muab tham me ntsis li ntawd ces tam sim no Suav kuj los mus tsom saib kom Suav cov neeg kawm ntawv tiav muaj laj muaj kam ua thiab. Es kuv yog Doctor Vam Huas kuv tham no rau peb. Es nyob zoo nej, peb mam sib ntsib dua li ib ob hnub tom ntej no na. Kuv yog Doctor Vam Huas na, kuv zoo siab hais tias nej los saib kuv thiab nej mloog kuv nyob rau hauv YouTube. Nej cov uas saib pom kuv hauv no thiab zaum no yog thawj zaug ntawd, pab subscribe kuv thiab pab nias lub tswb rau kuv thiab os. Yog thaum muaj cov xov xwm thiab xwm txheej tshiab kuv tso tawm nej thiaj li pom na.